Now, guys, sometimes Yul Edochie head dey correct. Sometimes the head dey reset. And when the head reset, e go begin dey talk some kind things. E go begin dey regret. E go begin dey regret big time. E go begin come dey talk everything wey e don pass through, wey e don go through, wey e don happen. When e no happen, you come dey regret everything. My people, as I'm talking to you, Yul Edochie, e dey regret big time. Big time. I'm telling you right now. Something happened today with May and Yul. They say na there e come burst cry. E come begin to dey cry. E come begin to dey regret how e take get here. What happened to him? He started crying and regretting, my people. Ah, some people say they just feel sorry for him. Guys, you want to know what happened? Terrible happened. Something terrible na e happen with Yul Yul Yul. They are doing something inside Nollywood movie industry today. And Yul supposed to be among of them. There's so many activity they used to do with Yul, my people. They no longer do it with Yul. Nobody do anything with Yul anymore. So, my people, Nollywood actor, actresses, they have an event. That was yesterday. They did not invite Yul Yul Yul. Since when Yul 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 start to dey follow Judy Austin, he has missed out with a lot of things. So many events with his friends. They no longer invite him. He no dey go anymore. It's finished. Yul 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 is finished. My wonderful and amazing people. Ah, I greet and salute all of you according to your time and your location. You are all welcome back to Angela Gist Me TV. If you never subscribe, quickly hit and smash that button when it says subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Baba God wey dey for heaven go bless una for me. Don't forget to put on your notification bell always, so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people you go see am. Follow me, dey share my video. Also, make una follow me, dey like my video, guys. If you dey watch us on Facebook, I beg, press the button that said follow, share, comment, and like the video. My people, oh, according to the information wey we hear, they say Yul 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 dey cry and regret. Dey curse the day when he meet Judy Austin. Now, Yul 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 meet up with a friend. When Yul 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 meet up with a friend, na there this matter enter for ground. Yul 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 was crying in a secret place. Now the friend come call and say, "What is happening? You are no longer happy. I know you where you used to be before. Now you say, oh boy, I will not lie you. I am not happy. So now the boy come and say, what is the problem? You are not happy, I know, I notice. But what is the problem? My country people. Now the guy tell you say make he sit down, make dem talk as man to man. Now there you break down. He start to dey tell the man say, since the day he meet Judy Austin, now that day life turned upside down. Since the day wey he meet Judy Austin, now that life finish. Since the day he ate Mama Judy Austin vegetable soup, now there his whole world collapse in his very hand. Adam come say, you are talking on parable. I no understand what you dey talk. Make me understand what you dey talk. He say, you laugh. You come tell am say, you no go fit understand. And I don't expect you to understand. Now the man tell am say, come tell you say, he wan understand what dey happen. Talk to me. Talk to somebody. My people, he say na there you break down, say everything wey he dey do, he no know wetin he dey do. Everything wey he dey talk, he no know wetin he dey talk. And he no know wetin he dey do. That he wants to be very, very honest. Everything wey he dey talk, say or do, destruction must come from Judy Austin. He say when he dey with May and his children, that he's very, very happy. He say before he start to dey friend Judy, he said initially the chicken don dey come out o. E don dey come out small small. He say no be when he meet, no be the years wey Judy Ekwensu dey tell people say they begin date. He say no be they begin date. So that is not true. According to wetin this guy dey talk, he say Yul Eyoyo and Judy Ekwensu, they start to dey date 6 years ago. He say na they start to dey see each other. 6 years ago, they start seeing each other, guys. So the one wey he dey talk say na 10 years, say na lie. He say na 5 years going to 6 years o. Na him don officially dey date Judy Ekwensu. He say that 5 to 6 years like a hair to am. He be like who don kpai. In fact, he say since when he try to dey friend Judy Ekwensu, na him kpai. So as they see am so, he na kpai man. Hey God. He say when he dey with May and the children, that he's very, very happy. Now, the one wey dey pain am pass inside be say, no be say he leave May o, come follow Judy Ekwensu, no. It's the rejection that he's getting from family and friends. He say na that one he no fit lay him hand on. Na that one he dey try to figure out, say, where have I go wrong and what did I do? Why are they rejecting me? That is the problem now. That is the problem Yul Eyoyo said is getting. Rejection from everybody, from all corners. Then they reject am. Yul Eyoyo dey cry o. He say he regret and he curse the day when he know Judy Ekwensu o. He dey find mama and papa wey go help am o. Yul Eyoyo don confess to him friend say everything wey he dey do, say no be him dey do am. He say na Judy Ekwensu dey tell am. And if he no do wetin they say make he do, he say that day he no go chop. Hey! Judy Ekwensu say, Yul Eyoyo say he no dey sleep for night. Every night, say they go wake am, oh yeah. They don go river. Every night from one ritual to ritual. He say he don tire, that he's frustrated. He doesn't know what to do. He say make people please make they help am. Hey! Oh God, this guy say he come dey cry for Yul Eyoyo. My people, Yul Eyoyo tell his friends say Judy Ekwensu no dey allow am sleep with am. Hey, yeah, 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 yeah. He say if the thing dey hungry am go do. Now make I see say different women dey talk say, different women dey talk say, na so him do them, na so him do this. He say no be fault o. He say Judy Ekwensu no dey give am. He say Judy Ekwensu go dey bench with him mami water husband. He go say make you stand to dey look them. Hey! Abomination, arụ emego ni o. Arụ emego, arụ emego. Abomination has happened. He say Judy Ekwensu dey carry men come house come bench for a present. He go dey sitting room dey watch TV. He go dey hear kpa, kpo, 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 kpo. He dey do free, they go comot. My people. He say yo, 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 say nothing never see for Judy Ekwensu one, but he no fit comot. He go vex say the next day he wan pack, say but he no dey fit dey pack comot. Chineke me. He say make una come, make una come see wetin dey happen for inside Abule Egba. Yo, yo, yo say he no fit run, but he wan run. Only wetin he know say make people help am. Na him the man come tell am say, "No worry, I will go see your father by myself. All this thing wey you tell me, so I go record down, and I go send am out for bloggers. Make dem for know say, see wetin you dey talk, yakpa inside." My people, Judy Ekwensu want to kpai Yo, yo, yo. Yo, yo, yo dey regret each of everything wey he don ever do to me and the children. Say he dey sorry. He say na 6 years now he dey wey dey follow Judy Ekwensu, so no be 10 years I dey talk. That means that thing wey Judy Austin come talk for live video say when he dey with his husband, I no even know what to believe anymore. Oh, they say Yo, yo, yo dey cry. Yo, yo, yo dey cry, dey regret his life. Oh, Yo, yo, yo dey cry, dey regret his life, my people. Oh, he say he no know wetin he dey do, he no know where he go, he no know where he for dey come. He say he no know where he dey go, he no know wetin he dey do, he no know where he for dey come. Judy Ekwensu dey control am, him mama dey control am, Austin dey control am, Stanley dey control am. The other one wey dey say Junior, Judy Austin, whether na Judy Austin, Senior Augusta, dey control am. So all of them dey beat am for the house. Sometimes, say the house help wey he take, Judy Austin go tell the girl make the girl take 1 week holiday. Say na you go dey make the cooking and the cleaning. He say May never do one like this before. May have never, never, never hurt him before. That he regrets the day when he follow Judy Ekwensu. He no know wetin happen. He no know wetin dey him head. He no know wetin he dey do. Say make him friend abeg help am. My people, the first time I say wetin he go do for you, make him call Okozie Okozie and see whether he go fit beg your papa. Since they say na your papa go fit lose the thing, make him beg your papa. He go go see your papa. Everything wey you talk, so my people, they say no be small cry o. They say no be small cry o. No be small tears, sorrow and tears. Na him this guy dey cry since morning o. Hey! Arụ emego ni o. Abomination, Judy Ekwensu, why? Judy Ekwensu, why? Amosu, why? Wetin Yo, yo, yo do you? Who send you meet this man? My people, they say Yo is finished. They say Yo said he is finished. Nothing left of him anymore. That is completely finished. I beg, make una follow me share this video, like and love, please. Like and love, oh, share the video and leave your comment for the comment station. Yo, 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 before una go know, this man go enter market one day. Yo, yo, yo go enter market. The way the matter dey go so, Yo, yo, yo go enter market. And Judy Austin and the people ready to frustrate you. I am beginning to suspect now somebody na him send, maybe you do person something. They pay Judy Ekwensu and the family heavily to come and spoil this man life. Somebody paid Judy Ekwensu and the family to come and ruin your life. I am telling you guys. Una no go believe me. Somebody paid heavily to rule his life. Make una follow me share this video. Leave your comment at the comment section and I will see you guys on my next video. Something is happening. Make una beg Peter Edochie to help his son. The son is crying silently. The son is going to run away when I no go see him. He said the using they are using him is too much. He cannot bear it anymore. The pain is too much. He's missing his wife and his children. Everything that he's been doing today, say no be him fault. He don't know wetin they do. All his friends have cut him off. Everything they do for them, they do rally something today. All the Nollywood actor and actress there, they used to invite Yo, yo, yo. Now they don't invite Yo, yo, yo anymore. My people, you need to sit down and listen to wetin Yo, yo, yo dey talk. Ah, okay, Yo, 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 go, go. Yo, yo, yo own don finish, my people. Oh, make una help Yo, yo, yo. I will see you on my next video.